Агропромышленнон комплексы райрӕзт ӕмӕ нацпроекттӕ Алагиры районы куыд ӕххӕст кӕнынц, ууыл ӕрдзырдтой премьер Тускъаты Таймураз ӕмӕ Алагиры районы сӕргълӕууӕг Бутаты Арсен куыстадон фембӕлды рӕстӕг. Ахуырады нацпроекты фӕлгӕты районы цыппар скъолайы байгом кодтой Точка роста центртӕ. Ноджы цыппар скъолайы бындуронӕй сцалцӕг кодтой. Балхӕдтой дзы ног стӕлттӕ ӕмӕ бандӕттӕ, уыимӕ ӕндӕр хъӕугӕ дзауматӕ. Рамоновайы хъӕуы скъолайы спортивон залмӕ бӕстонӕй базылдысты. Цраумӕ бирӕгъзӕнджы куыстытӕ куыстытӕ цӕудзысты ацы аз. Чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомад районы ӕвдисы хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Районы уыцы куыст кӕнынц 2000 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй уыцы зилдух фарон районы схызт 2 миллиард соммӕ. Уый 2010 азимӕ абаргӕйӕ у дыууӕ хатты фылдӕр. Халсартӕ ӕмӕ зайӕгойты куыстгӕнджытыл дзургӕ, Тускъаты Таймураз бахаста фӕндон сӕйраг арендаторты архайдмӕ лӕмбынӕг ӕркӕсын. Се вӕрӕн уаид ахадгӕдӕр, хъӕуы цӕрджытӕн куыст фылдӕр куы дӕттиккой, уӕд. Хаццоны ист зӕххы фӕрӕзтӕй фӕхуыздӕр кӕнӕн ис районы социалон-экономикон уавӕр. Зӕххыл ӕрмӕст надхор нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр культурӕтӕ дӕр садзын хъӕуы, бафиппайдта премьер.